wayir, ya Xizir, ya ziyara Karerê Bavay. Bernama ma Binge de, ewre heqa Karer de qesey keme, dewanê Karer de qesey keme, zanê ma ser o, îtîqatê ma ser o, adetê ma ser o, ziyaranê ma ser o qesey keme, cem cematanê ho ser o qesey keme. Ewre bernama ma Binge de meymanê ma esto, Karer ra o, dengbej Fanî, Darebî Fanî Yurtsever. Xêr ama. Şima ser, yanî xêr de bêne. Ora jüye vaze, ora dime. Tamam, ez jüye serê ziyaretanê Karêrî mi vato, jüye verî aye vacî. Xwedê nesîb bike herim Karêrê, herim ser mexberê Heser Babayê, gazî hewar bikim Karêr Babayê, ax leminê lemin lemin dayê, ax leminê lemin leminê dayê. Karêr tu welatê zêv û ziyaranî, tu çûna şêran û wegîtanî, tu welatê bav û kalikanî, ax leminê lemin leminê dayê. Tu welatê bav û kalikanî, ax leminê lemin lemin dayê, ax leminê lemin leminê dayê. Pîrê min Seyîdê Kur Husên e, em bend û talibê mala Kolê ne, gazî hewar dikim zoyê ewlan e, ax leminê lemin lemin dayê, çi bikim qar û derdê vê dinyayê. Em bend û talibê mala Kolê ne, ax leminê lemin lemin dayê, ax leminê lemin leminê dayê. Tu saxyan dipirsî gelek yane, mexbera Sey Nûrî diyarê banane, duyan dora tu ya kokim şîn û şîbane, feqîr û feqaran derd û dermane, ax leminê lemin leminê dayê. Feqîr û feqaran derd û dermane, ax leminê lemin leminê dayê. Fanî dibê lemin lemin dayê, çi bikim qar û derdê vê dinyayê, ax leminê lemin leminê dayê. Vono ti dengbêj a, ti Karêr ra, Karêr verende bağlıyê suka Cixî bî, yanî Kixî, Bingöl. Nika kî bağlıyê Adaklı yo. Nika Adaklı yo. Dewê Karêrî xeylê dewa estê, mezroyî kî estê, uzka ziyaro estê, ocax, tekeyî estê, pêro miletê ma o, hem kirdaskî hem kirmanckî qesey kenê miletê uzkayî. hîrê têwerte ra qesey kenê, hem kirdaşkî hem kirmanckî. Van kotî ra na dengbêjên kotî ra ame aqilê to? Kam ra musa, to nas bikeme, tabî aynı zamanda a welat de, Karêr de ama dinya. Ma rê tenê qesey bike heqa de. Karêr, new dewê, 17 mezrê, 24 warê. Karêr, 24 tenî warê xo estê. Ya. Tabî, Cafran û Golle serê Karêrî yo, coka ma vanîme new dewê. Ya. Karêr, tabî Dêsim ra amo, ez zî qezî nêkena, zaf uzun hîkaye. Dêsim ra amo, yalnız kuruluşê Karêrî nêzîkê 200, 240 serr ra hemen hemen. Birayê xo ra vajîne, Karêr hemen hemen pêro Xormeçik o, di-hîrê qebîlê bînî tey estê. Tabî, pêro bîyê misayîbî, talibî, pêro bî misayîbê jubînî, kewrayê jubînî, kênê dê jubînî, pêro bîyê eqrebayê jubînî. Ya. Pîr û rayberê xo estê. Zaten ewî kî Sey Nurî, kê Kolî. Di tenî dergayê ma estê. Ju Darebîya der o kê Kolî. Tekayê Sey Nurî jî Saxyan der o. Di tekayê ma yê ulî yê gerçekten. Wayîrê kefş kerametî yê. Ya. Tabî ma feyzê xo tim uca ra gureto. Derd kulê ma pêro uca ra derman bîyê. Karêr de zobîn tabî seydan zaf ê ama ocaxî di tenê. Yanî nê hurdimina dergayê, tekkeyê kî tekkeyê Bamasuran ê. Evet, Bamasuran ê, ju pîyo. Ya, ocaxa Bamasur ya. Tabî, tabî, ju pîyo, pêro ju pî ra bîyê vila, kî ju ocaxe ra bîyê vila. Gerçekten hurdî jî ulî ocaxî, qedîm ocaxî, yanî ma zaf baxlîyê dînan îme. Nika, tabî ez seba xo vajî ez zonê ma, yanî dimilkî, kurmancî, tirkî hîrê zonan kilaman vana. Zonê ma mi xeylî serê Karêrî, hesreta mi Karêr o. Mi xeylî serê Karêrî yas kerdê, yanî derdê Karêrî, kulê Karêrî, welatê Karêrî, çîlê Karêrî veya serê zemananê verî, mi hin tayê axitî, zobîn, mi ew kerdê mezranê Karêrî ra mi vato, dewanê Karêrî ra mi vato. Birayê xo ra vajîne. Tabî şima no firset do min, ez şima rê zaf teşekur ken, Heq şima ra razî bone. Kotî ra musa? Kam ra musa na? Ez musayena min, ez hîna qije bîya, kê ma tenê dengbêjîye û şaîrîye kê ma de esta. Karêr pêro zano zaten, kê Alî Axayî vanê ma ra. Ya. Kê ma pêro veyve de, tabî dengbêjî zu birayê min dengbêj bî, birayê mi Tekîn Yurtsever dengbêj bî, yê bînî, pîyê mi jî tenê nat û bot de dengbêjîye kerde ama zobîn veyvan de gerçekten pêrune vengê xo weş bî, pêrune jî kilamî vatêne. Tabî zobîn jî Karêr de kilamê veyvî zaf amêne vatene ama dengbêjî çinî bî. Ju sunetçî bî, Husênê Mexsan, cîranê ma, o hebê nat û bota dengbêjîye kerdêne î mêrikî. Gerçekten dengbêjî vengê xo jî weş bî. Rahmetle, saygıyla da anıyorum. Nika mi înan ra feyz guret, yanî birayê xo ra, zobîn jî mi zaf mereqlîyê dengbêjîye bîya, mereqlîyê sazî bîya, mereqlîyê kilaman bîya. Ta 13, 14 serrî ra nat ez henî tim û tim î muzîkê kurmancî de xebetîya. Von ti ke şîyêne malî, şîyêne naxirî, şîyêne varokim zeke to berdinê, to ko de vatêne na vatêne? Ez zaten ez amêne uca ma vatêne. Ma şîyêne verê malî, şîyêne verê sexlî, şîyêne ware, tabî arazî geniş bî, zey nika nîyo, ma nika apartmanan de me o çax, qîrre qîrre ma bî, ma kilamî vatêne. Tabî kesî goş nêdêne serê ma. Nika jî zaten kes zaf goş nêdano serê ma. Nika medya esta, saya mordemanê zê şima ra, saya televîzyonanê zê şima ra ma ulaşmışê însanan benîme. Tabî, dengbêj Karêr de zaf çinî bîyo. Dengbêj nika ez vecîna tenê kanalanê Bîngolî vanê ke yew dengbêj Karêr de çinî bîyo. Ti kotî ra nîya musa falan. Mereq însanî her çî rê ew keno, wexto ti mereq bikerê. Gerçekten mereq însanî musneno. Ama bira Bîngol de dengbêj zaf î. Bîngol de dengbêjî estê. Ez Karêrî ra vana. Ya, ya. Ez Karêrî ra vana. Doğru vana. Dengbêjê ma Ehmedê Bêrtî, Sidiqê Baxçî, efendim mesela birayê xo ra vajîne, dengbêjê ma yê, tabî nî hurdî dengbêjê ma yê meşhur ê. Ya. Zobîn jî dengbêjê, zobîn zaf ê. Zaf zaf dengbêjî estê. Pêro jî weş vanê, dengbêjî zaf ê. Ez pêrune rê, her çîyanê weşan rê selam, înanê bînan jî Heq rehma xo piro kerone. Zaten kilamanê Sidiqê Baxçî zaf vana. Kilamanê Ehmedê Bêrtî vana, kilamanê Şakîrê Rahmetî vana, kilamanê Resulê Gopelan, Resulê Rahmetî vana, dengbêjo pîl. Ez bejna xo verê înan de ana de gerçekten. Dengbêjê ma yê pîl ê. Mi zaten kilamî serê dengbêjan vate. Görevê, ez dengbêj nîya aslında, ez xo dengbêj say nêkena. Çunkî hetê mêrikan ez dengbêj nîya. Dengbêj a ama hetê mêrikan dengbêj nîya, îna serê dar û kemerî vato. Ma stranbêj îme, ma stranan vanîme, kilamanê dengbêjan jî vanîme, yê ma evet. Yê mi jî estê, çend kilamê dengbêjî estê ez vana. Feqet naye jî vajî ha. Yanî î kilamanê dengbêjan jî her kes nêşkîno vajo. Her kes î loxatî nêşkîno biçarno. Ti zana o loxat zaf zor o. Ez a here vana, yanî zonê ma mesela, her kes zonê ma nêşkîno saz de veyahut da wekî bîn zonê ma kilaman vajo. Welatê ma de Mehmet Xoce bî, Mehmet Yurtsever, gerçekten zaf weş vano, zonê ma jî vano, kurmancî jî vano, tirkî jî vano, zaf weş o, vengê xo jî weş o. Ma zaten mi feyz wen zaf jî ra guret. O Mehmet Yurtsever tornê Tornê Axayê Qicî yo, derezayê min o, derezayê min o. Ez zaf ci ra hes kena zaten. Axayê Qicî. He, tabii, ma ra vanê kê Mehmedan, Axa û Qicî birezayê kalikê ma Silêman Axa yo. Pîyê ma û, yanî kalikê ma û kalikê Axayê Qicî birayê jûbîn o. Pîyê min nê, pîyê kalikê min. Pîyê Axayê Qicî birayê jûbînî bî. Tabî ez înan peyîne şikîna ca bikerî, ewro roj dî nîya. Birayê xo ra vajîne. Bira çîyê pers ke pek na cênî ra, pîrkanê ma ra kes toa vatêne kilamê lorîkî, kamî vatêne. Mesela mi zu nika satêne kilamê vana, mi serê dewa ma, moa mi vata kilame. Moa mi vata ama moa min di hîrê çekuyê daye vîra mi de mendê, mi a kerde zêde kerde kilame. Namê moa to çik o bira? Namê moa mi Fikriye kena, Zeynel Şîrnan a, moa min. Moa min gerçekten cenî de değerli be, yanî ez vacîne ayîb beno ama çevre pêro, bütünê Karêrî vano. Moa min, yanî edebîyat tarafî xo zaf bîyo. Tirkî zanto, yazma, yazma Tirkî nêzana, Tirkî nêzana ama genelde zonê ma vato. Ya. Yalnız Karêr de gerçekten na dime ra ke resta ci jî kênan, cenîyan zaf kilamê weşî vatêne. Cêna kamî cenî vatêne? Veyvan de. Ya kilamê zonê ma vatê, zonê kurmancî vatêne. Mesela kamê ci vacî zaf ê, yanî mesela kilama cîrane vatêne ke herê nîna vatêne, kilamî zaf ê, yanî zaf kilamî vatê. Van zona cenîk vatêne, dewanê bîn de, ortê Karêr de, pîrkanê ma cênîyo, kilamî vatêne? Tabî, tabî, kilamî vatêne. Kamî cênîyo vatêne, aya van zona? Mesela moa xo ra heşna, vatêne, yanî tabî cenîyanê verî nêzana, wexto verê moa, zemanê moa mi înan de kamê cên vato nêzana, feqet na dime ra Karêr de kênanê Pîrcanan vatê, kênanê Şîrînan vatê. Ti zana, kênanê Êkmalcan vatê, kênanê Darebîyan vatêne, yanî kênan. Kênan veyvan de zaf kilamê weşî vatê. Yanî mesela 100 kilame vatê, ez kamê jê bimarî zafî bî. Von bira, ma to kamcî vatêne? Ma rê Milankîya, milankîya, yanî dengbêjî ya. Aya ma rê vaze. Ez aya vajî, evet, aya zaten zaf wazenê, ez aya vajî. Birayê xo ra vajî, na kilama, Verende dest eştêne kerrike vatêne, yanî saz, gitar çino bî yanî. Evet, yanî gerçek manada evet, henî. Wile dayê, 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 wile dayê. Lê lê dayê rebenê umrê mi xwar qar û kesr û belayê vê dinyayê. Wele umrê çûyî dayê rebenê cardin şivanayê. Lê lê dayê rebenê wezê ketim karê ra malik mîrat benî wavê û mi di payîza rengin hatiye berfa sipî mi di barî dayê rebenê gave gavê. Lê lê dayê rebenê min ê sêvî kesê min e maye ne mi dêye ne mi bavê û wile dayê, wile dayê, wile dayê, wile dayê. Dayê rebenê umrê mi xwar qar û kesr û belayê vê dinyayê. Lê lê dayê rebenê wezê subê ketim karê rê wele serê subê sura çiyan mi ra bayê çiyan. Wele lê dixine pelê dar û beran gulê qewa xwe biya. Özür dilerim. Lêlê dayê rebenê wezê ketim darê bîya malik mîrat. Ez ê geriyam nav gundam wele mi der û cîran kes nedî ber deryan û serxaniyan. Lêlê dayê rebenê wezê rûniştim halê dilê rezîla têr û têr giriyam. Wîlê dayê, wîlê dayê, dayê rebenê umrê mi xwar qar û kes û belayê vê dinyayê. Ax. Lêlê dayê rebenê wezê çûme îro fanî dibê wezê çûme teka mala kolê berewliyan. Gazikî bikim xasan û nebiyan zêran û ziyaran û ewliyan. Belkî Xwedê Teala biqedînî miradê mirad xasan. Lêlê bira îş û kar û şuxilê min ê feqîr hevbaniyan. Wîlê dayê, wîlê dayê, wîlê dayê, wîlê dayê. Dayê rebenê umrê mi xwar qar û kes û belayê vê dinyayê. Na, tabî, ez kî naya vana ez üzülmüş bena. Evet. Ma to wes a ya kî şîya heqîya ho, bira? Mi moa xo tew nêdîya. Nêdîya. Moa mi ez hîna serr û nêm bîya, Bêşige de moa mi wefat kerdo. Ortê Gulnur de mano. Moa mi gerçek de, ez bi hesreta dayê bîya pîl. Mi zobîn kelamê de bîne serê daya vata, ez aye jî kî ti musade kena vana. Nika von çîyê vaz bira. Ma to Şirnan a, nîyo ke? Şirnan a, kena Zeynelî Şirnan a. Ya, miletê ma Şirnan, ê Xormîşkan ê, ama ê kirdaskî qesey kenê, cok na, ya, hîrî dew, Masko. Hîrî dew Karêr de kurmancî, Maskan, Saxen, Şirnan. Nika Şirnan ci eqrebayê ma yê, ma mordemê jubînîme. Xormeçikê mordemê jubînîme, pêro aşîra Xormeçikan ra yê, tabî uca dîrî qebîlê bîn jî estê. Saxyan kurmancî qesî kenê, jû jî Maskan kurmancî qesî kenê, Maskan de jî eqrebayê ma yê. Î eqrebayê ma jî kurmancî qesî kenê. Saxyan de jî mordemê ma yê, onca kurmancî qesî kenê, ma pêro jû qebîleyîme. Saxyan, Maskan de Kerreşan estê, Sormemedan estê. Şirnan de Palabanan, Gamxudîyan, Farizan estê. Zobîn jî onca Xormeçikê, ama zonê ma qesî kenê. Korkan de mesela zonê ma o, Ekmalê zonê ma o, Hirçike zonê ma o, Darebîye zonê ma o. Çar dew zonê ma yê, tevla Gole, Cafran. Zonê ma o, nî bînî kurmancî, hîrê dew kurmancî, yanî î kurmancî jî tayê hêlê Senceqî de, tayê jî hêlê Gêxî de mendê, uca ra esinlemiş bîyê belkî veya cenîyan ra esinlemiş bîyê. Fakat işte qeydî, Birayê ora çî vazî, tabî kî, bon Saxyan de, tekke Saxyan de Bava Abidin asto, xanima de asta, ana, îtka ra selamû ci ra vame, wes bê, xizmetê kenê, uska ziyar asta, tarîxo zaf fena, zaf kan o. Aynen. Ocakbaşîyê ma nika Darebîye de Selçuk Sevîn o, serê tekay. Doğru vano, ya. Postçuyê uca nika o, serê tekay kê Sey Nurî jî Abidin, ci ra vanê Abi, Abidin o, tevla ana. Hete jî ana Elîfe. Ez hurdîne rê hurmetê xo, selamê xo ruşnena, destê înan lew kena. Hem Darebîye de hem înne, aynısı. Von bira çîyê vazî, tabî ma ke qalê Saxyan kerd, gereke ma qalê Kareli Mehmet Efendi bikeme. Kareli Mehmet Efendi Saxyan ra bîyo. Zaf mordemo de çer bîyo, xurt bîyo. Zaf qe bexto nêeşto. Vîjdano qe nêeşto. Alî bira, to ra naye vacî, di tenî Mehmet Efendi estê. Ju Mehmet Efendi Alê Momî yo, Saxyan de. Saxyan de zaf aqilî bi, Xormeçik o jî mordemê ma o, gerçekten Elazığ de bîyo, zaf mordemê de baqil bîyo. Ju jî Mehmet Efendi, Lac Axayê Qij o, Mehmet Hulusi Yurtsever, ey jî xizmetê dey jî, xizmetê ey jî zaf Karêr de bî, hurdî jî zaf bilgîlî bî. Doğru vana, ma no ke kitabo asto, Şêx Seîd, wextê Şêx Seîd de 101 serre ceza gureta, surgin kerdo Afyon, Elezîz de mendo, dewa Hüseyinlik de mendo, ma Kareli Mehmet Efendi êdî bas kemî, ê bînek selam rusneme, hurdemînek. Ez hurdîne rê jî bejna xo verê hurdîne de jî ana de, hurdî jî mordemê min, hurdî jî eqrebayê min, hurdî jî pîlê ma yê. Heq rama xo piro kerone. Gerçekten keşke ez hondayê dîna aqilî bîne. Hondayê dîna nê, nêmê dîna hebe aqilê mi bibî, mi rê bes bî ama ez, hondayê aqilê ma çin o, neyse. Van bira, nika çîyê pers kî tabî. Yê sima, Arecîyo kam bî, sunetçîyo kam bî, kamî dêsî viraştêne? Verende pîlê aşîre kam bî? Verende, yanî tamam, pîrê sima Bava Masuran ê. Teke, ulkayî teke, sima rê pîrên kenê, muştên kenê. Pekî, pîlê aşîre kam bî? Pîlê aşîre, pîlê aşîre wexto kî Zeynel Axa amo, mezra Zeynelî Adaklıya, uca ra amo Darebîye. Dara vîyale bîye ver de banî çêkerde, pîlê aşîre o bîyo. Dare bîye coka vanê, yok? He, coka vanê dara vîyale bîya. Dare vîyale de, ver de kanî çê, ver de kanî bîyo, uca kê çêkerdo, aye ra vanê Darebîye. Ya. Nika vanê Sütlüce, heta naya o wextê Cumhuriyet de ilk mekteb uzka bîyo ra. 240 xane bîyo o çax. Eyvallah. 240 xane bîyo, dime ra tabî bî şenik, wextê ma de 20 xane mend. Ya. Nika dima dîra, tabî, ez nîya qisa bibirnî, qisa bibirnî. Dima dîra aşîret reîsî axa û qij bîyo. Yanî tabî Mistefa Axa esto, Mehmed Axa esto, ez înan qesî nêken çimkî zaf uzun î. Yanî normal ma programê ancax înan rê virazime, uzun qesî kîme. Tabî axa û qij gerçekten qarşî Rûsya de jî şîyo herb. Milis komutanı bîyo. Aslında axa bîyo, fakat axa û qij gerçekten o memleket de adalet sağlamış kerdo. Yanî tamam, axatîye kerda ama o memleket de jî nika ez to rê hîkaye qesî kerî, nîya şenik. Defe cîrananê ma dabî pêro, ez name nêdana, ma yalvarmış bîme, vame, ma va bêrê werê. Pê ma nîyamey werê ma, dîrî tenî cîranî verê kever de. Pê ma nîyamey werê, dime ra şî qereqol, him kuayîş, him kuay, him cî uca ardî werê amey. Wexto kî î meclîsanê dewe de, meclîsanê ma de, cematê ma de, î der û cîranê ma biamêne werê, ne o heqaret dîyêne, ne jî o zulm ontêne. Nika tabî axa û qij gerçekten tabî Karêrî rê, o çax Karêr qorumîş kerdo. Çimkî dormê Karêrî o çax zemanê aşîran bîyo, dormê Karêrî de aşîrê giranî bîyê. Axayê qijî gerçekten Karêrî muhafaza kerdo, însanê Karêrî muhafaza kerdo. Emegê xo Karêr de esto. Çi vazî bira? 1915 de na tertelê Ermenî de kitabî almış kenê, ya Ermenîk vanê, ya kitabê Tirkîk vanê. Evet. Axa û qiz cênîyanê, domananê, kokmanê Ermenî dest guroto înû ser, non do ci, vato nê însanî, memrê vato diye. Nika Axayê qiz, qalê axayê qiz kenê tarîx kitab. Axa û qij nêbîyo tabî seferê Şêxa, Şêx Saîdî, ama ez aye ci vajî dima dîra tertelê Ermenîyan vanê. Ma rê tertelê Ermenîyan vanê. Karêr de ez, Karêr de hîna jî domanê dîna estê. Huso Bafile bî mesela, ci ra vatê Huso Bafile, Huso Ermenî yanî. Huso, o zaman filan ra, yanî înanê ma vatê Bafile. Karêr de Harsikî bî. Axçigî bî. Daha zaf ravêrê ma tabî ma nêdî rew. Karêr de gerçek mane de Ermenî bî. Qorumîş kerdê, muhafaza kerdê, axayê qijî 18 dew îdare kerdê. Sadece Karêr nêbîyo. Dewê Kurmancan, dewê Sunyan cî ortê ma de. 18 dew îdare kerdê. Îdare dest de bîyo. Dime ra milis komutanîye da ci, hetan Şeref Meydanî, hetan Solaxancî verva Rus şîyo, herb kerdo. Tabî şîyo Loxmare de merdo, Elazığ de nîyamo. Loxmare kotî ya? Loxmare bağlı Elazığ ya. Nîyamo Karêr. Çitur amo kiştene bira? Yanî nê, emrê Heqî merdo. Emrê Heq merdo, nê? Macir bî, şîyê kalikê mi cî uca merdo, o cî uca merdo. Silêman Axayê kalikê mi cî uca merdo, apê dey bîyo. Uca merdê, nîyamê yanî. O zaman tayê şîyê ya, hetan Meletî, hetan Akçadağ, hetan Konya, Akçadağ şîyê. Wextê seferberlîye zaf etenî, hem Kirmanc hem Kirdaşkî. O miletê uzkay zaf şîyo. Evet. Raw ra şîye heqîya o. Evet, evet. Eşîrên dîya, doğru vana. Doğru. Yanî o çax îşte î qeydî, birayê xo ra vajîne, milet, yanî axayê qijî, evet, axatîye kerda. Fakat gerçek mane de yanî miletê xo rê ewkîye ci kerda. Xizmetê ci kerda. Wayîrîye kerda, xizmet. Wayîrîye ci kerda. Çimkî milet qorumîş kerdo. Wextê axayê qijî de jûyo tek însan Karêr de bi destê jûyê de bînî nîyamo kiştene. Destê jûyê de bînî nîyamo, yanî pê zulm nêkerdo. Asla ve qetya. Çinî bîyo. Eger zulm bîyo jî ortê xo de, ortê xo de jî axayê qijî mesela zê axayanê teverî, ez name nêdana, tabî ma zanîme kamecî axayê, tabî nê, name nêdana. Axan verî zulm kerdo, ez jî qarşîyê î zulmî ya, ez jî qarşîyê î axatîya henêna. Axa ma Karêrî xanedanîye kerda, zaten pêro ju aşîre bîya, hur nato bota qolê xo bîyê. A aşîre kamecî zaneye bîyo, o seçmiş kerdo, vato ti ma îdare bike. Hepsî o, yanî pêro î qeydî bî, wekî zin hîkaye çinî bî yanî. Bira, ma li qalê na Kerem de kamcî zîyare est, az sene zanon. Qalê dînû bike, ora dîk ma rê jüye vaze, jüye vaze. Karêr de, Karêr de ziyarî zaf ê. Yanî vat, ewka min, namê min zaten Karêr, namê xo Karêr Baba ra gureto, namê ewka min, yanî vatena min, tabî ez îna nêşkîna peyîne biwanî, 34 tenî ziyaretî estê Karêr de. Ha ziyaretê ke ma zanîme, ha ziyaretê ke ma nêzanîme, înanê verî vato. Nika çînê, înanê verî vato. Ama halî hazir 10-15 ziyaretî estê Karêr de. Mesela Heser Baba esto. Eyvallah. Karêr Baba esto. Şehîdê Şîxelesî esto, Şehîdê Deşte, Tirba Sipîye, baxlîyê ma, ma înancê xo pîya anîme. Ziyara Dikan, Merxika Mirad Vercîye, Şehîdê Kurî, efendime söyleyeyim, Şehîdê Sabî, Delîl û Berxîcan, Şehîdê Kuresenî, Şehîdê Murîya Diyarî, Şehîdê Goze, ez to ra vacî Şehîdê Qawaxî, Şehîdê Bandir Babay, Şehîdê Keloşke, Şehîdê Qurxine. Yanî her çî kî nika ana deqa de vîra mi der ê. Pore kelê dînû bo. Pore wan kelê dînû bo. Pêro no kelê dînan bone, ser sarê çimanê mi ser, ma ci rê hurmet û xizmeta xo birişnîme. Loqmû benê, nîyazû benê, qurbanû benê. Mi zaf, ez, Heq Teala nesîb bikero, ez rey şo onca serê dînan ra bigêrî, ez jî hesret û özlema dînan der a. Di tenî tekayê ma zaten mi mardî estê. Karêr welatê zêv û zîyaran o. Ala jüye vaz. Karêr, ha, jüye, jüye anca vaze. Mi na serê, mi na, ez welatê zêv û zîyaran o, qeso tamik ama. Mi na serê new dewanê Karêrî vata, ez naye vacî. Ondan sonra çünkü Zanê ma o? Ne, kurmancî ya. Jük zanê ma vaze, to, tamam, ez madem o zaman ez jüye, aya vacîme. Tamam, ez jüye zonê ma vacî, çiman ser. Mi jü ew di roj teze ew kerde serê Karêrî, payîz ame koyê Karêrî ra. Anca payîz amo koyê Karêrî, anca payîz amo koyê Karêrî. Der û cîrana xatir waştişî, anca payîz amo koyê Karêrî, anca payîz amo koyê Karêrî. Serê gaz û kowan mij û duman o, serê gaz û kowan duman gureto. Wexto ez qayt bena Karê rindeko, wexto ez qayt bena Karê rindeko. Şilîye varena çiqasî serd o, Karêr emanetê zêv û zîyaran o, Karêr emanetê xas û nebîyan o. Şodir roştî bena tîje vecîna, şodir roştî bena tîje vecîna. Der û cîran çin o dewe wêran a, der û cîran çin o dewe wêran a. Qirike wanena serê daran a, serê dar û bera qirike wanena. Derd û kulanê min têra kena. Fanî vano dinya uca bivînê, Medînetê dinya uca bivînê. Karêr ti mi rê çiqasî şîrin a, Karêr ti mi rê çiqasî şîrin a, Karêr ti mi rê çiqasî şîrin a. Karêr, tabî van, Golir, doğa Golir zaf gol esto uska. Ora demek Cafran esto. Cafran demek dewî esta, înam ke merkezî, înam ke. Cafran bağlı Bingol yo, ma bağlı Adaklî me, verî bağlı Gêxî me. Ey kî Karêr ser sahîb benî, verende, tabî, wexto verende. Karêr ra şîyê mordemê ma, eqrebayê ma, yanî ewikê dînan, pî û kalikê dînan, hîna xerbê dînan bîle Karêr der ê. Karêr ra şîyê, uca tabî şên kerdo, Cafir Axa şîyo Cafran, ke bilindê çepî şîyê Gole, uca tevla ke Ferê Axce, Gole pîya înşa kerda, Gole û Cafran pîya, ju mezra wa, ju jî dewa. Însanê gerçekten î jî xormeçik ê, ma zaten derezayê jûbînî me. Hem Cafran zaf rindek o, hem jî Gole zaf rindek a. Hurdî jî zaf rindek ê. Î jî şoretê Karêrî ma hetê xo de gênîme, î hebê xo hetê Bîngol de gênî ama. Ho vîra meke bira çî vazî. Von na, tabî to wareyî vatî, namê warî kî vazî. Dîrê tu nivazî, hêç olmazsa. Ware, Warê Deşte esto, warê Kalmemî esto, nî warê Darebîye, warê Darebîye zaf ê, warê Qerqatan esto, warê Axakoyê Deşte esto, warê Gonîgî esto, warê Tuskan esto, warê Qawaxî esto, warê Lolanê Koy esto, warê Derî esto, ondan sonra warê Maskan, warê Korkan, warê Xeyme esto, warê Keloşke, warê Saxyan esto, birayê xo ra vajî warê Zuxrî, warê Gelîye, warê Şîrînan esto, warê Şîrînanê Diyarî, warê Koy ci ra vanê, o esto. Ondan sonra birayê xo ra vajîne, zafê warê Ekmale esto. Doğru. Warê Topuzgolî esto, warê Herçike. Warê dewan pêro ma mardî yanî. Doğru, vana Herçike esta, Herçike esta. Von, sarê wextê Cumhuriyet ra dime, yanî wext ke Cumhuriyet de sarê Karêrî yê Vartoyî Xinîs zaf wendo. Zaf memur vejîyê, no çi vejîyo. Fakat xizmete hona esmer ra Karêrî hona asfalt hona. Nika Karêr ta zemanê Mehmet Hulusi Efendi de mekteb amo. Ez hîkaye zaten Karêr heme heme pêro zano. Ez aya zaf qesî mekerîne. Mekteb o çax amo, o çax î mektebî de însananê ke wendo. Mesela apê, yanî apê mi derezayê pîyê min, o jî ta 36, 37 de, 38 de Samsun de qaymeqam bîyo. Hesab bike yanî ti. Lajê, o jî lajê Mehmet Efendî yo. Mehmet, yanî Hulusi Efendi, lajê Mehmet Hulusi Efendî yo. Zeynel Abidin Yurtsever avukat bîyo aynı zamanda. Karêr de zaf doktorî vejîyê, hakimî vejîyê, savcî vejîyê, albay vejîyo, yarbay vejîyo. Ama tabî raye verî Karlu waqitî qeza bîya, en verî raye ama Karêr. O zaman Karêr de mordemê zaf zanayî bî. Gerçekten Gazi Efendi mesela, apê mi Gazi Efendi, hakikaten zemanê dî de, zemanê apê mi Selim Muxtar bî, zemanê dey de raye amê Karêr. Muxtarê Karêrî jîhatî bî gerçekten o çax. Vatê jubînî kerdêne, qese pere kerdêne. Qesê mordemê zanayî pere kerdêne. Mahmud Efendi bî, Mahmud Efendi bî xalê min, birayê moa mi Şîrnan de mordemo zanaye bî. Gerçekten o çax qese pere kerdê, qesê Karêrî pêro ju ca de bî ama Karêr xizmet de aslında az çok amê, Karêr de new dewan de mektebî bî, mezranê dînan bütüne de mektebî bî. Birayê xo ra vajîne, ortaokul ame, xestexane ame Maskan, yanî sağlık ocağı. Kooperatif binası çê bîye, ortaokul çê bî, bütünê mektebî amey. Fakat raye, tabî o zaman bütünê raye Doğu ve Güneydoğu pêro topraklı bî, pêro raye ewkî bî, çamurunî bî. Valla dime ra emser berda Heq, ci ra razî bo, emser dewlete berda Heq. Yanî her çanê ki emegê kamî derbaz bîya, ci rê teşekkür kena. Tabî ez zana kam kamî yardım kerdo, xeyret kerdo. Înan rê jî teşekkür, înan jî selamê xo rişnena. Von, bira, ustayê sima kam bî? Zurnecîyo kam bî? Bira, ez to ra vajî, ti madem ki vanê, çulxacî vanê, çulxa vanê, ez 5 deqî, 5 deqî Karêrî nîya hebê, sanatkaranê Karêrî to ra vajî. Heya. Nika Karêr de di tenî sunetçî bî, Çartêl. Jû jî Husênê Mexsan ci ra vatê. Husên Dayanç. Ya. Namê dî bî. Şîyêne hem Cuheran, yanî bütünê çevrê Karêrî, jû jî Karêr. Nê sanatkarê Karêrî bî. Hostayê duwaran zafê bî Karêr de gerçekten. Şîrinan de bî, yanî her dewe de hostayê meşhurî bî. Zey mîmar bî yanî ustay. Aynen. Mehemedê Pure bî, Nadir Usta bî, Yusuf Usta bî, gerçekten ya tayîne bimarî Silêmanê Alan bî. Ya. Pêro şîyê rahmet, ez pêrune rahmet û hurmetle, saygıyla anmış kena, her çi sanatkaran pêrune. Alîyê Naman mesela o köyü basmışlar, ew ki esto, o aslında, pîyê dey. O aslında, ne, o bi xo, o Çulag bî. Çulag. Çulag şal û çoxî çêkerdêne Karêr de, çînî bî ciwar de, sadece Karêr de bî gerçekten zaf sanatkarê de pîl o, o mêrik. Yanî şalvar viraştene, kincî viraştene. Şal û çoxî çêkerdî. Ya. Dewa ma de jî terzî bî, Îbrahîmê Mistî. Heq rama xo pêrune re kero, Îbrahîmê Mistî jî terzî bî. Ey jî deştêne. Nika tabî pîrê ma bî, rayberê ma bî, terzîyê ma bî, çulagê ma bî. Efendim, Karêr de sanatkarî bî, tucarê ma bî gerçekten. Karêr xo bi xo xo îdare kerdêne. Zurnaçî yo kam bî? Zurna Karêr de, dawul zurna mi nîdîya, Karêr de çinî bî. Gelenegê ma de çinî bî. Gelenegê ma de şaîran veyve guretêne, govende, di tenan vatê, di tenan dime vatê. Di camêrdan vatê, di cenîyan dime vatê. Di camêrdan vatê, di camêrdan dime vatê. Dengbêjî bî, şaîrî bî, gerçekten veyvî, pîyê min kilamê rindekî vatê veyve de, Hemzîyê Momin Axayî bî, kilamê rindekî vatê. Efendime söyleyeyim. Na dime ra ma restîme jî Husênê Muran bî, efendime söyleyeyim, Hemedê Feqîyan bî. Yanî dengbêjê rindî bî, Karêr de. Dengbêjê kilamanê veyvî bî, yanî dengbêjê melankî nêbî. Vaz ke Şilasero, Çekdaro bî. Neyse, yanî ey ora bî ya. Ya bî, zaf, ez înan aqildaro bî, yanî nêkena, înan qesî nêkena, nika to ra çî vajî, ya, şenik, kelîme şenik vajî, nika Karêr de mordemê zanayî bîyê, mordemê kî şira ra berî bîyê, mordemê kî xirabîye rind kerê zafî bîyê. Evet. Nika ma di tenî şonê kê jûyê maqulî, şonê kê axayê, vano law, ez nîya şenik qesî kerî, vano law, le ba we, cem we, merîyê rind, merîyê çê hene, merîyê rind hene, dibê wela axa, ew ê çok bide erdê, bavê çûçikê bîne xwer, dibê law ew sekvan e. Dibê wekî din, dibê ew ra, ew heta nêvare nanê xwer erdê bî, sifra xwe erdê bî, dibê ew xanedan e. Ê dibê axa tu merîyê çer dixwazî, dibê ew ê şuxulê xirab. Rind ke cem we he, dibê wela ew merî wer cem me tune, dibê werese cem we merî tune. Yanî Karêr de îyê kî îşê xirabî rind kerê mordemê zaf rindî bî Karêr de gerçekten. Doğru vana. Hem çevren köyen de şîyêne îş kerdêne rind, hem jî ortê xo de însanî ardêne werê gerçekten, xirabîye def kerdêne. Mordemê sertafî bî. Keşke zemanê dînan de, tabî ma şenik restîme ci, ez jî hanik ama 60 serre, newe û 59 serrî ama keşke mi zaf rew bidîyêne ama. Îtka sarê Karêr rê selamê vazîme, anca Darabîye de, Cor Mezra de Bava Erdoğan Otmar rê selamê ho vano. Her kes rê, muxtarê ma o, ez selamê xo ci rê ruşnena, seyîdê min o, kelê xo ruşnena. Aynı zaman bavay. Tabî, von ma, cenîk aqildar o kam bî verende. Yanî eba o kam bî, o wexto ke sağlık ocağı çine bî. Yanî baqil, pîrikê ma bî baqil. Cenî bî, cenî zafî bî. Nika ez kamê jî name bidî, belkî a bîne qelbê xo gêna. Cenî zafî bî gerçekten, gerçekten. Mesela Keja Melan, Melan jî xocê Karêrî, na dime ra Zeynel Axayê Kalî ardê. Karêr de bî, yanî melle ma bîyo, yanî o jî melle bîyo. Dînî wacîbê xo ardê ca. Keja Melan bîye, jîhatî bîye. Sîsa Silêmanê Momin Axayî mi heşna, pîlanê ma ra zaf jîhatî bîya. Pîrika mi Gule bîya, zaf jîhatî bîya. Mesela ke resta ci dewa ma de gerçekten amoja mi derde bîye, jîhatî bîye, yanî înan kî maa min onca henî, yanî ez kamê jî bimarî nika, gerçekten. Ya mesela dewa ma de Cewahîre Cafan bîye, înan kî bedelî hîrê camêrdan bîye. Çitur xurte bîye? Jîhatî bîye. Ya. Jîhatî bîye, yanî ez se vajî, yanî nika Şîrînan de mesela mi zaf cenî hêkanî dî. Pîrika mi bîye mesela jî Fatma, Hacî Seydan ra va, kelekê cedîda bu gerçekten cenî de kana, yanî Karêr de gerçekten hem cenî hem camêrdî zaf jêhatî bîyî. Yanî ê ki bawerîya xo bîyarê zaf camêrdî jêhatî bîyê. Ez hem dengbêjîye hem jî kilamanê bînan, mi serê Karêrî çend tenî vatê, ez înan qayîl a dîrî kilaman vajî onca. Jûye vaze, peki. Jûye ma vajîme ya. To rê mereq de memend. Çand xêle mend het vaze, jûye vaze ya. İstersen dengbêjî vajî, istersen dengbêjî vaze, jûye serê new dewanê Karêrî mi vata ya vajî. Dengbêjî ra biqedînme. En peynîye de. Şum Karêrî ne gundan, Karêr cîyê gewr û rindan, ez gerîyam çewbanîyan, min xo ra va çavkanîyan, lo welato bo Karêro, mi rê henî rind o, henî şîrin o. Çume Maskan sê Malmane, hatim Saxyan gund wêrane. Çume Korkan hal yemane, lo Karêro lo welato, mi rê henî derd o, henî hesret o. Şumêk malê Çatarîyan, min kes nedî ber xanîyan. Wez rûniştim têrgîrîyan, lo welato, lo welato, mi rê henî derd o, henî hesret o. Çum Hirçikî berî çîyê, geryam Pîrcanan dare bîyê, Karêr aşîra Xormekîyê, lo welato, lo welato, çume Şîrnan bona delîl, min mêze kir gund bûye melûl. Ma tayê qesê xo vîra kerdî, programê ma tabî Karêr qesey kerdene nêqedîno. Ju program ra, 10 program ra nêqedînê. Evet. Tarîxê dîno esto, kultura dîno esto. Komelê Karêrî estê, hem Ewropa de hem îtka komelê sima estê, derneyê sima estê. Ayê kî vajîme hunermendê ho estê. Qesanê huyê peyêno, ez xatir biwazî, qesanê huyê peyêno vaze, ora dime dest berze kerrika ho jûya bîne vaze, ora dime kî programê ho biqedîme. Nê ke ma sêr kenê, pêrune rê selam hurmet ho rusneme, weşî de bimane, haştî de bimane. Pîl qizê Karêr rê selam ho rusneme. Yînû ver ra kelo birnime. Karêr Bavay de. Nika nîja gerçekten dernegê Karêrcan estê. Yardımlaşme beno. Tabî onca derd û dermanê Karêrî welat de beno. Nîja jî dernegê ma yardim kenê. Ya. Nîja jî de, tabî dernegê ma destek danê ci, rinkî estê. Însanê ma yê zaneyî estê, ew ke Karêrî teqîb kenê. birayê xo ra vajîne, ez pêrune rê selamê xo ruşnena, bira, tim û tim halîkarîya Karêrî ra bikerê. Ju a bîne, dengbêjê Karêrî, bira sayfanê Karêrî de, derneganê Karêrî de dengbêjî, sanatkarê Karêrî pêro kamecî sanat de bena bibone. Pêrune deger bide ci, qîmet bide ci, şaîrê xo estê. Hesen Xoca şaîrê Karêrî ra ez hurmet û selamê xo ruşnena, Hasan Sevîn, destê dî lew kena, gerçek mana de îş adamîyê Karêrî estê. Yanî îş adamî gerçekten, îş adamîyanê dînan rê, esnafanê Karêrî rê pêrune selam û hurmetê xo ruşnena. Ju a bîne jî Karêrî, zîyaretanê Karêrî rê, êran û ewlîyan û emdîyanê Karêrî, tekyanê Karêrî pêro hurmet û selamê xo ruşnena. Eyvallah. Bîngolê selam o vajme. Jü Karêr nîya bo. Bütünê Bîngolî rê jî selam ruşnena, hurmet ruşnena. Birayê xo ra vajî, min ju kilame serê darebîye û serê warê deşte wa. Ez aye jî kapanış pê daye bikerî. Aslında ez belkî 50 kilame vajî nêqedîno ama no program bira nêqeydî bone. Ya. Lemilo, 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 lemilo. Emalo, lemilo, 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 lo, masumo, emeşigo. Lo lo lo, gotina malê me bar kirê, lo çûne waran, wele wezma me dareviyê germê germistana, lo bi tarî da. Me dî kewa min a gozel derî vekir derketî bo, lo min nedî da. Wele fena hîva çar di şeva fena li kusan û fenera bal mumiyê, lo min rû nida. Ema lo, lemilo, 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 vay, lemilo, lemilo, vay, masumo, emeşigo. Gede heyra ve subê bike tama warê deştê bi zoyê zingilce zingilê, welo bar zinganan. Wele bira guhê mi da buça lo lebê meşkê, welo şaziyanan. Lo lo gelê heval û hogira wexta vezmir mezela mi bikolin. Ema warê deştê berê ku dirbê, welo bêrîvanan. Ema lo, lemilo, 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 lo, masumo, emeşigo. Lo lo gede heyra serê, serê, lo xêr nediyan. Wele bavê berê da serê çê nedane, lo ser balgiyan. Xwedê Teala bi qedan da miradê, mirad xwasa miradê dilê me her duya xay. Lo lo bira destê mil darê kelepçe xista vez bikira pêşiya çare veskerê, lo singiliyan. Wele berê mi bidan hepsa Zunguldaxê Sinopê xay. Lo lo qersa belekna ma kumu qatilan û girtiyan. Ema lo, lemilo, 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 lo, masumo, emeşigo. Delal heyra serê wele îro serê mi didêşî, lo berdidanan. Hela tu gavkî werem qezike bira dengê min û ti her aliyê xênî, lo cemî vanan. Berxo gorî mi bize nedî, lo rengî mi ya, ez geriya, lo hemû jiyan. Wele mi dil nedî fena derdê dilê, lo me her duya, ya xay. Ema lo, lemilo, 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 lo, masumo, emeşigo. Pêrune ra selam û hurmetê xo ruşnena, her çî ki ma goşdarîya danê serê ma.